Ассаламу алейкум. Ой, же настроение ш муха ю шун? Ва алейкум ассалам. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Настроение ш муха ю шун? Вай иза хӀинца поиск чохь. Вай иза поиск чохь вай поиск яхийташ дуй. Милаш гур вайна хӀинца ца гу, ца гуй. Цхьа черепа гинай шуна дуй. Шена иштта тӀом товш, кора чулач боккху цо дуй. Цунах тера дуй, цхьаболуш болу нехан хьал дуй. Хьайякумуллах. Султан Жалобан муьлха категори хьажа еза. Дийр ду вай хӀинца, керла видео чу кхуссур ю вай, иншааллах. Вежарий, цхьа хӀума хаийта воллара со, цхьа хӀума довзийта лаьара суна, дас. Вай, иншааллах, нийяташ цӀена ду. Вай хьалха а дийцина иза. Иншааллах. Ва алейкум салам, ахи, вай брат заблокировать вина цара его. Нет, цунах лаьцна суна хӀума ала ца лаьа пока, тӀаьхьа вон дистхир ду вай, иншааллах. Вай иза. Аллах къинхетамца вайн результат гуш ю. Вай шина дийнахь чохь мел болх бина, и нах заблокировать бина. Алхьамдулиллах. Цхьаберш хӀинца и шайн аккаунташ дӀа а къевлина. ДӀа а къевлина вай дуй. Сабар дийраш. Сабар дийраш. Вайн, алхьамдулиллах, шина дийнахь болх бича вайн мел результат ю гуш ду-кх. Хаалуш, къийбелла иш эцу поиск чохь дац. ХӀинцалц хьагайташ хиларш аккаунташ ца гойту, хӀунда аьлча цхьаболчара дӀакъевлина, цхьаболчара. ХӀой иза, цхьаерш заблокировать дина, дукха ю заблокировать дина, иш вай отдельно чу кхийсар ю, иншалла, просто цу чохь вай иза оьцу далийта, ца кхийсина вай иза цу чу. ТӀаккха цхьа хӀума ала лаьара суна, дуй, хӀун дина, закон нарушить дина, хӀара дина, вара заявление, иза важа. Хьовсийша. Оцу Фейсбукан, хӀун ю иза, Инстаграман цхьа кхо точка ду-кх цигахь. Цу чу ваьлча, жалоб аьлла, хӀоьттина лаьтташ ю-кх цига юй. И цара хӀунда хӀоттийна аьлла хета шуна? Я шоша оцу Инстаграм чу долучу хенахь, и шайна жалоб йича, цу нахе шайн хӀума ала йиш йоцийла хаьирий шуна? Оха-м ца дина цхьа хӀума, просто жалоб кхуьссина. Просто жалоб кхуьссина-кх дуй, Инстаграмо кхосса боху, кхо реза воцуш волу хӀуманна. ТӀаккха тхо тоба ю, оха иштта жалоб бен кхуьссина дац цигахь. Тхо цхьа а бехке, тхо просто реза дац тхо цу хӀуманна. Цундела вай иштта жалоб кхуьссина-кх цигахь. ХӀун ду цигахь, со кхеташ вац. Я шу оцу Инстаграм аш регистрация ечу хенахь условиш тӀехь и пӀелг тӀехь бу-кх аш, тхо реза ду аьлла. ТӀаккха шу реза, аш возмущаться хӀунда до, со цунах ца кхета дуй. Зачем дуй возмущаетесь? Вот это я не понимаю действительно дуй. Зачем тхо нохчий хилар, со гуьржехара хилар, затрагиваете, со гуьрже ву боху аш, хӀун аьлла, вай вош иза суьйли ву боху аш. Дуй, Делахь ца хаьа дишной эккхий тайпанаш иш суьйли белахь. Не знаю. ТӀаккха нохчий меллаш хуьлу дуй. И шайга и сурташ дӀадаха ма хӀуьттий, хаза дика дийцаш хилча тхуна юкъе, тхан общество юкъахь тхуна и ца деза бохуш хилча, Нохчий дац шу оха шайга аьлча дуй, ма ца хета шуна и нохчий бохуш долу дош, цхьа а хӀума хӀинца шай заблокировать дича ша верг хьала ма лаьтта дуй, хӀун хилла, хӀун ду? Что-то логика не совпадает у вас дуй, вот. Я действительно не понимаю. ТӀаккха шу тхуна просто возмущаться дац, цхьа хӀума дан дац дуй, вай хьехамаш беш, нерваш юуш дуй, цхьа а ладугӀуш вацара. А хӀинца на деле, вежарий, на деле ма бевлла дуй. Ша верг возмущаться деш ма ду шу, хӀун хилла шуна хила мукъана? Хьовсал, вежарий, валлахӀи, бакъ ду шуна. Окху тӀехь доцуш хӀума да а дац, гуш ю-кх шуна уьш. Хьовсал. 5000 дуй, 5000 СМС ю, вежарий бу шуна сагатдеш. Вуьш со мичахь ву, со за границей бу вара, Мединат университет ю шуна, хьовсал, исламский университет ю шуна. Окху чохь. Доги, истикъбал студенташ хьабаьхкаш тӀелоцуш, истикъбал ю шуна. ТӀаккха, хӀун ду вай цхьа, хӀун дина те вай, иштта дац ас, аша возмущаться дала дуй. Дала Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дин кхайкхош ву аша цунах аьлла, кахин аьлла, сахьир аьлла, мажнун аьлла, дукха хӀума аьлла дуй Дала Элчанах, саллаллаху. Сан сурташ эца дӀа а кхийсуш дуй, лелош ма дай шу. Со-м цец ца волу сайх аларх дуй. ТӀаккха цхьа хӀума ахь дӀадолийча, бех ца веш ца вуьсу. Со цу хӀуманах, ша долу хӀуманах кхеташ вара дуй. Делахь, сайх цхьа арка дара, сайна цхьа нах реза хирг бацара аьлла дуй. Я и вош тхайна кхин ма вай, виъ ма вай тхо, цӀераш ца ехча, тхайна цхьаммо цхьа арка дара бохуш, юха маца кхеттай тхо дуй. Тхайна долуш дерг дина, тӀаккха и вежарий жалобаш кхийсина 30 000 стаг ву цу чохь, Аллах реза хуьлда, и шайн чу а бевлла, шайн хан а яйуш дуй, цу чохь дакъа лаьцна-кх цара дуй. Тхо ма дац и, вай-м дукха дай, тӀаккха вай дойла ца хууш дукха нах бу. Шуьга дӀабоху и санна долу хӀума, тхан къам юкъе ма хилийта боху, шаьш хуьлда оьзда хилла дуй, гӀиллакх долуш хилла, дӀогий керста нах, царах тарлай ма лела боху-кх. Иза дино ца дийцича, вай Ӏадат ма олу, вай къаьхьа деши къемат, вай Ӏадат, вай нохчийн Ӏадате иштта лелла вай, йижарий хуьлийла уьш, вежарий футболга юхарна бехк ма билла. Вежарий мевхо ю кхузахь, кочу юхча. Хало хуьлу. Ӏадат эзар олу, хьахадо-кх аша дуй. Ӏадат аша хьахийча а ма дац шу. Вай Ӏадате хила болуш болу дама дуй, хаза дуй, еха коч юхуш хилла, иштта зударий а хилла вай дуй Ӏадатехь берш. ТӀаккха аша хӀун дийца ца хаьа суна дуй, я догий животных таръелла йолчу европейцех тардала лууш ду-кх шу, шу ду-кх. Шайн сий тӀе гӀо кхоссаделла, шайн сурташ дехкина оцу интернет чу оьсал цӀармат дац, ахча копейка йоккхуш дара бераш. Ой, субханаллах, дуй, иштта кхебича Аллахьан дуьхьал хӀоттача. Иштта Аллахьо къобалдийр дуй шу иза? Цу хӀуманна ойла йинай аша дуй, иштта наха шу сурташ дӀасакхийсуш ду, Ӏарбошта, аса масийта клип яра кхайкхина дуй шу, шу сурташ Ӏарбошта юкъа лелаш ду, бале бевлла тхуна, нохчий ялале а, нохчий йолале а. ТӀаккха иштта Аллахьо къобалдийр дуй те шу и рицкъ? Аллахь Дала цхьа валийтар ма вац кху заман чохь моцалла дуй. ТӀаккха со кхеташ вац дуй, тхо оха деш хӀумал вай, тхо цхьана хӀуманна галдевлла ма дац, боху те. Шу я вообще кхетам бан бац шу, я дуьне бан, дуьне яра дӀахьалур ду моьтту шуна, я дуьнен шаьш дехар ду моьтту шуна. Хаза дӀаалийра-кх вай эцу группи чохь, валлахӀи, алийра-кх дуй. Шайн сурташ, оьсал цӀармат сурташ дӀадаха шу, цхьа заблокировать дийр дац, окху къамага ца догӀуш долуш долу хӀуманаш ма леладе. Шу цхьанна дац, шуьга цхьа хӀума эр дац аьлла дӀааьлча а, просто соьга чохь дац, цу чу хьакхохьуьйтуш долуш долу цӀармат сурташ цхьацца нахах лаьцна. ХӀуманаш со цецваьлла, просто Ӏаш ву-кх со дуй, валлахӀи, ву-кх. Шуна дика аьлча ца хаьа, юха шайна тӀехь цхьа жала бича, цӀеш кхахка долалуш, о, хӀун аьлла, Катаяма хӀара вара, иза вара, важа вара. Цхьа а гӀолат долуш, цхьа а ма вац дуй. И Деллахь боху ас, «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون» ма боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша волу стаг гӀолат волуш ву. ГӀолат ваьлла, уггар гӀолехь верг царах хӀара тоба деш верг ву боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шайна цхьаъ динера аьлла доцург муха кхуллур ду тӀе? Суна тӀекхуьйллина ас догий, цхьа политик юкъа ваьхьна дац. Со политикан вообще гена ву шуна, Деллахь ву-кх. Со политиках лаьцна соьга шуна вообще хӀума хаалур дац. Шайгара, кхин шайна, сайгара, соьгара шуна хӀума мара тассал хӀума доккху ца даьлча, дарх аьлла, дарх аьлла, цхьа цӀерш кхохка доладелла шуна. Иза Аллахо шуьга чекхдоккхуьйтур дац, иншааллахь, дуй. Аллахь Дала эцу тӀехь шу букъ кагор бу, дуй. ТӀаккха ас группи чохь вай и цхьа скринаш чу тасар бахьана хӀун дара шуна аьлча, вежарий, иш вай иштта. Вай дог-ойлах доьхний, цхьа дог-ойла охьаяьллий, цхьа нехан къамелашка. Вай дог-ойла гӀарч аьлла ю шуна, кхин а де мел долу тӀекхечу результат ган гуш, вежарий, поддержка а гуш. Иза шу гайтархьама, цо вай милох нахаца ю претензия, милох нахаца ду вай дов, ну, в переносном смысле дуй. ТӀаккха. Иш мел боьха мотт луьйш, группаш йина, цу чохь яс ца еш. Вай дин дийцича, хьадисаш далийча, валлахӀи, бела а белаш Ӏаш ма бу иш цу чохь. ВаллахӀи бу. Иза сох белар дац шуна. Со галваьлла хила мега, къинош долуш хила мега. Амма шу белаш дерга шайн насихьат дича, шу АллахӀ динах делаш ду шуна. ВаллахӀи, ду кхардара иза динехь керстал ду шуна, Делан динах кхардар керстал ду шуна дуй. ТӀаккха иштта дина а цара ца лору, Ӏадат а цара ца, соьга мел пхьар мотт буьйцу хаьа шуна. Мел пхьар мотт. Я цхьа, соьца цхьа гӀиллакх доцуш, студент вара, кхар вара, цхьа гӀиллакх доцуш, зударий бу бохуш, бац, цхьа связи а буьйлуш. ВаллахӀи, биллахӀи, мел пхьар мотт буьйцу хаьа шуна. Оцу наха царна ду шуна вай дерг дац, и нах бу шуна, и нах бу шуна вай заблокировать бинарш. Вай цхьа а ца вина шуна бехк боцуш. Суна цу чохь яз ма йий, админ хӀоттаве, хӀара хӀоттаве, вуш цхьа да админ хӀоттаве вац. Тхо Ӏовдал ма дац и тхо, хӀара болх дӀабола а бен, мила ву аса хьовш стаганна, хӀара белханаш дӀа а делла, иштта лела. ТӀаккха е номер лур яц. 21 век ма ю хӀара, всё равно хаа ма деза. Номер, цуьнца мел дукха возможносташ ю, нахана мел дукха хӀума мага. ТӀаккха е электронный почта а лур яц, иншааллахӀ. ТӀаккха цхьа хӀума аша учитывать дан деза дуй, вежарий. ВаллахӀи, оцу АллахӀора ма боху ас. ХӀара болх санна, суна а, сан накъосташа ца безаш болх ма бац. Оха нахана хьалаш гучувалар, нахана хӀара дӀакхийсар, хьакхийсар, хӀара видеош яхар чӀогӀа хала болх бу, реально, морально, физически дац, стаг кӀаддош болх бу хӀара. Юха хӀума а хьаязъян хьуна, тӀе ваха йиш ца хуьлахь, цуьнга дӀаала йиш ца хуьлахь, мотт даьӀахк йоцуш ма бай, хӀораммо шена ма лаьа дац, хьалабуьйцу иза. ТӀаккха цхьа оьсалег тӀе ваха, я иза тӀе ца вогӀу, лечкъина волу. ВаллахӀи, хала болх бу шуна хӀара, валлахӀи, бу-кх цхьа къахетий ца боху шуна хаийтархьама. Суна хӀара санна, суна санна хӀара санна ца бечу болх бац. Делахь, яра боьхалла ган а гуш, яра шадерг ган а гуш, со Ӏа ца велира, валлахӀи, ца велира. Со а ца велира, и сан накъостий ца белира дуй. Тхо Ӏа ца делира-кх дуй. ДӀа мел ваханчу метте хьадойту нохчийн сурт ду. Окху суьйлаш хьадойту, Ӏарбоша хьадойту, хӀара нохчий ю, нохчий хӀара иштта бу, хьовсийша, йолор яра. Ӏоттало иза, арахь лелаш тхуна хаало иза, шуна цӀахь ца хаалойхь. Цхьа ши-кхо де хьалха вай селхана элира иза, Ӏарбоша цхьа видео дӀаяккхийтар-кх вай, связи а довла дац. Цхьа блогер ву известный, хьа а веана, цхьа нехан бераш, цхьа нехан йоӀарий бу цу видео тӀехь гуш дац. Цу блогерс дӀа а хӀоттина, сетта а сетташ, сурташ дохуш дац. ВаллахӀи, суна-м ца хаьа, аша хӀун дахар леха, иштта лелаш болчара. Милах дахаран сатуьйсу аша? Шу хӀу эцна оцу АллахӀан хьалхашка дӀахӀотта доху шу? Тахана со кхана вала мега, лам вала мега, улла вала а мега со дац. Вай шадерш маца далла дала йиш йолуш ма ду вай, шу а ду. ТӀаккха АллахӀан хьалхашка хӀун Ӏамал эцна дӀахӀотта доху шу, иштта оьсал лелаш хилча дуй? Иштта оьсал вай лелаш хилча. Суна-м ца хаьа, валлахӀи, ца хаьа. Тхох язъе, шайн луург язъе, тхох доцург язъеш, тхуна гӀийбат ду иза, цхьа буьхтан ду иза. А буьхтан гӀийбатал а доккха къан ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, шайн велла а волуш волу ваше жижиг даа луур дарий шуна? «فكرهتموه», боху, дацара шуна, боху АллахӀ Дала. Шуна деза маца дезара и? Дезарг ма хьанна дезар ду, шен велла а волуш, шен дакъа долуш ваше жижиг даа? Цхьана дена цулал оьсал хӀума хир ма дац, цхьа маттаза хӀума хир ма дац, дезар дац, иза ду шуна боху гӀийбат дар. ТӀаккха иштта гӀийбат хилча буьхтанна цулал доккхах ду, цулал доккхах ду. ТӀаккха аша тхох деш дерг буьхтан ду, тхох доцург дуьйцу аша дуй. Цундела, иншааллахӀ, хӀораммо АллахӀна хьажа дӀахӀоттача жоп лур ду. Вай цхьана хӀуманна шек дац, валлахӀи дац, аша хӀуъа язъяь, хӀуъа дийцахь, вай болх дӀахьор болуш бу. Но шуьга ала лаарх, шайн дахаран охьа а хевшина, цкъа ойла йиний аша дуй. Шаьш лелош долу хӀуманна охьа а хевшина, цкъа просто ойла йиний аша. Цхьаъ ду соьга хьакхуьйсина, цхьа сурт ду. Ваша юхе а хавина, цхьа йиша ю охьа а хаьнна, эфирш еш Ӏеш. АллахӀу акбар, АллахӀу акбар. Ма вай дӀабахана болуш болу къонахаш ловр дацара кхера хӀума, ма церан дегнаш чохь тарлур дацара кхера хӀума. Иш каш чохь тӀекӀалбовла мегар иш хӀара хӀума дӀагича. Аккха иза заблокировать йича, вайна яла яц и, вайх бехк хӀунда боху? Со кхеташ вац цу хӀуманах дуй. ГӀазкхашца лелаш, охьа а хевшина. Муьлхха ша хьакхарчий юуш Ӏаш бу и гӀазкхий. Хьакхарчий санна Ӏаш бу и нах дац, гӀазкхий кхиберш бен бац. Цаьрца бусурба йоӀ, оккхул сий долуш долу нохчийн къомах йолуш йолу йоӀ эфирш еш, цаьрца сурташ чу а кхийсуш, шен переписка шаьш муха лелар ю, шайн ойла ейша аш, шаьш ойла ейша аш. ТӀаккха и нах вай заблокировать бича, вай бехке хила дезаш ду. Хьо нохчий, хьо йоӀ хьо хилча, хьо нохчий хилча, окху хьайн къоман хӀума лардан дезаш яц хьо? Нохчий яцахь, нохчий ю бохуш хӀунда лела хьо? Окху нохчийчу-м сий долуш нах ма бу, нохчий сий долуш ма бу. Сий хӀун ю хууш ма бу, цуьнан чам хууш нах ма бу. ТӀаккха и чам хууш болу нах эвхьаза, царна юьхьӀаьржа хӀунда хуьйту? ВаллахӀи, уткъа со юьхьӀаьржа, уткъа тахана. И видео яккха со хӀоьттича, нохчий, зударш, и сайн сурташ чу тийсар бахьана долуш, оцу интернет чохь, интернет чу гӀула даржа а даьржина ду. Цхьа жимма хьалхах вай тӀамаца девзар, хаза истори, лаьккхина истори хиларца девзар вай. Тахана вай зударшца девза аьлча, шуна-м иштта болуш болу йоӀ, шуна-м хӀума хетар дан, но тхуна Ӏотта ма ло иза. Тхуна цунах новкъарло ма хуьлу, тхан дегнаш Ӏовжа ма до цу хӀуманна, цунна ойла йиний аша? И къонахий, шу йистметте шуна тӀе куьг Ӏуьттича, шайн синош а ца кходеш, набахте чу ихуш ма бу тахана. Шу нохчий юй хиича, шаьш шу хӀора а шу йиш юйла а хууш, гена метте шуна муьлхха нохчий тӀехваьлла дӀагӀур ма вац шуна гӀо-накъосталла эша, цунна ойла йиний аша? И бу аша тхан беш болуш болу хам. Цунна ойла йиний аша просто? Ца йина аша. Ца йина, йинехь лелар дацара шу иштта дуй. Суна мел дукха кӀантий хаа хаьий шуна набахте чу бохкуш цхьа оьсал лелаш делахь, сецъялар хьо аьлла, иза бахьане лета а лета, Ӏедалга. Юха шена тӀехӀоьттича, оцу нохчичо мотт тохийта чу волкх иза. Мотт тохийта чу волкх иза. ТӀаккха. ХӀун ду хӀара? Шайна эшачу хенахь оцу цӀарца нохчий сий дайуш кӀантий бу бохуша, группаш еш Ӏеш ма дай шу. ХӀун дина оха нохчий яьӀарий сий дайина, субхьаналлахӀ? Шух нахаца лелаш ду баьхна оха, я шу оьсал нах ду, шу ирча нах ду, шу пайда боцуш. Ца баьхна, валлахӀи, оха-м ца аьлла. Ма гӀуьтту и сурташ, ма даха тхо, эвхьаза ма даха, декъаза ма даха тхо. Шуна эхь ца хетахь, тхуна эхь хета, тхайн къамах эхь хета тхуна дуй. Тхо йист гена метте дӀасадахарча, тхуна Ӏоттало иза. Шу кийрахь дегнаш дацахь, тхан кийрахь дегнаш делла Дала дуй. Тхуна ревность елла, шен къомаца елла. Ӏелам наха ма-аллара, «إيمانك على درجة غيرتك أو غيرتك», аьлла, хьан ийман хьан гӀиратага, хьан ревностага хьаьжжина ду хьуна. Иза тхан кийра чу Дала елла-кх иза. ТӀаккха и дӀа ца йолу хӀун дийр ду? Иштта ду-кх тхо. Цундела, валлахӀи, просто эхь ду хӀара, эхь ду хӀара, оцу АллахӀора ду-кх хӀара эхь, валлахӀи, ду-кх. Дала Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа зама йогӀур ма ю къематде тӀехӀоттале, أن يتمنى المسلم الموت. Бусурба стаго сатоссур ма ду, шен дӀавоьллина волуш вола, вош вац бусурба вош каш чу, цуьнан метте ша хила валар аьлла. Ай, ша велла валар аьлла. ХӀунда аьлча яра бӀоьхалла га а гуш, ла ца луш, питанаш долуш. Дала Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара заман чохь дин лелош волуш волу стага, иза кара цхьа йовха хӀума а лаьцна, тӀулг хуьлийла, паппарх, цунах тера хӀума а лаьцна волуш волу стагана санна хала хир ма ду дин леладан. ВаллахӀи, дам ду тахана. ВаллахӀи, ду-кх. Оцу АллахӀора ду-кх. ХӀара хьа а гуш, хӀара хьа а гуш, бусурба стаге дога паргӀат Ӏийр ма дац. ВаллахӀи, дац-кх. وقودها الناس والحجارة. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة, боху АллахӀа. Иман диллина нах, шайн синош, шаьш оцу жоьжахатин кӀелара даха аша. وقودها الناس والحجارة. И жоьжахатин цӀе нахахий, тӀулгехий юзур ма ю шуна. Юха хьадогӀу аят. Цу тӀехӀоттийна маликаш хир ма ду шуна, шога а долуш, буьрса а долуш, къинхетаме а доцуш. Иштта Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь вай тохара хьахийра иза, юха кхел доккхуш боху вай. Шен дегӀ маьженаш нахана дӀагайта ара йолуш ерг, иза жоьжахати чу гӀур ма яц боху. Я белш сеттош ерг, я боларца нийса йолуш ерг. Дала Элчано, валлахӀи, аьлла-кх, ялсамане гӀур ма яц иза. ТӀаккха га а гуш оцу وقودها الناس والحجارة, суна и хӀума хьагича, и аят дагадогӀу суна. Я АллахӀ, оцу жоьжахатин дечигаш хӀорш хила, оцу жоьжахатина ма юххе бахана кхара нах аьлла, оцу АллахӀора и дага ма догӀу суна. ВаллахӀи, догӀу-кх. Атта яц шуна и жоьжахат, валлахӀи, яц-кх. И атта елхьара, цунах кӀеларбовла гӀерташ, нах шайн синош дӀалур ма дацара. Хьалха заман чу асхьабаш дӀакхалхаш хилла-кх цунах кӀеларбовла. Иза хьахийча, Дала Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Исраъ вал МиӀраж стигала хьалавигина охьавосийча, шена гинарг шуна гинхьара, валлахӀи, шу дукха делхар ма дара, кӀезиг делар ма дара, аьлла-кх цо, и жоьжахатица. Чохь дукхахберш зударий ма карийра шена, аьлла-кх Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Даджал тобанах дукхахберш зударий ма бу. Даджал еанчу заман чохь хьадисангахь хьадеана ду-кх, Ибн Дауд хьадис ду моьттуш ву со, гал ца ваьлла. Оцу Даджалан церан зударий тӀаьхьахӀоттар кхераш, валлахӀи, церан дай, церан вежарий хир ма бу, уьш царна ха деш, охранять беш, уьш вай лай аша. Даджалан тахана тӀаьхьа муха хӀуттур бац, и еана заман чохь тахана вай, окху дуьненал хӀуманнах, окху телефонах вай, окху телефоно вай Ӏехош хилча, Даджалан тӀаьхьа муха хӀуттур дац. Даджал хӀун ю хьуна аьлча, Дала адамаш доцуш долу, Далла ца луш долуш долу хӀуманаш делла хӀума ю иза. Инбити аьлча, латтара бецаш хьалаер йолуш, цо амар дича, стигалара догӀа догӀур долуш, дешонаш и йолчу хьан вовшах кхетар долуш. Стаганна, хьадисангахь хьадеана ду-кх цхьа бедуйнан, шен дай-наний делла меттахӀоттор, цу шун са чу диллур долуш Даджал ю-кх иза. Дела ву эр ду-кх цара, оцу керста нах, цунна тӀаьхьахӀоьттина болу жуьгтиш, зударш царах. Дела ву аьлла. Даджалан цуллал питанехь, Дала Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа пайхамар ма вац, шел хьалхо хилла, шел хьалхо хилла, оцу Даджалах ларлолаш бехина даӀват дина бен, тӀаккха ша а ма бохуш, шен заман чу ша волуш и еанхьара, ша йийр ма яра иза, амма шен дӀавер ву шуна аьлла-кх Дала Элчано, саллаллаху. Дала Элчано хьадисангахь аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуллал доккха долуш долу питана окху лаьтта букъа дан ма дац. Оццул доккха питанехь волуш волу Даджалан тӀаьхьа муха хӀуттур дац вай? Окху хӀуллал бен йоцучуьра, окху телефона, окху телефон Даджал, хӀара жима Даджал ма яй хӀара. Укхо вай Ӏоьхадеш, вай жоьжахати дӀадигуш хилча, Даджалан тӀаьхьа муха хӀуттур дац? Вай леш, вай йижарий. Тхан вежарий бу олу. Тхан чуьра бу тхо совцда. Мичахь бара и вежарий, и да мичахь бара? Шайн и сурташ, окху нах кхарда а кхаьрдаш, нах царах хьежа а хьежаш, и сурташ дӀасакхийсаш вай. Цу хенахь бан бацара и вежарий, и шу тайпана наха, со кхеташ вац цунах. Где они были? Не пойму дуй. ХӀинца ма шавега а гучуваьлла. ХӀинца шавега цӀена нохчий хила, догий схьахетарехь. Цхьа 10 поколение цӀена нохчий хила дӀа ма хӀоьтта вай. ХӀинцалц мичахь бара уьш? Ца, шайга ца товрг ма лелла дезаш, оцаьрга боху аса, и къамел дочаьрга дац. Иштта хӀуманаш ду, вежарий, вай, валлахӀи, цхьана минотан, цхьана минотан юхадаьлла дац шуна. Вайга дукха вежарий бу шуна, валлахӀи, вац со кхиуш, валлахӀи, вац. Цу чохь дукха ссылкаш йолуш, эхь дукха и, просто, валлахӀи, цу чу хьаяйтина суна ссылка схьахетаре, цхьа 30 000 ссылка хила ма мега. Юха со воцучун мел яхьий. Оццул нах галбевлла бу аьлча, цӀармат лелаш бу аьлча, доккха хӀума дац и вайна юккъахь. Дег дог, валлахӀи, делха ма делха. Оцу АллахӀора делха ма делха. Я АллахӀ, Дела, муха хийцур дара хӀара хьал? ХӀун дича, хӀун нийслур дара аьлла, валлахӀи, делхаш ма ду хӀара дог. Оцу АллахӀора ду-кх. ХӀунда иштта лелаш ду те шу? ХӀун хилла те шуна? Шу цу кийрахь, цу оккхул Делан Элчано аьлла-кх, ладгӀа аьлла-кх цо, цхьа жимма хӀума ю оцу кийрахь, иза нийсъелча ерриг меженаш ма дог, дог ду аьлла цо, إذا صلحت. И дог нийсделча, цуьнан ерриг меженаш нийса шайн мотт а кхиберг. И дог шу цу дагах хила хӀун хилла? Берда хилла шу цу дагах, со кхеташ ма вац. Цуллал дӀадийцаш, цуллал аяташ дӀадийцаш, цуллал хьехарш деш хилча, шу дагах кхеташ дан ма дац, шу Делан динах кхеташ Ӏаш ма ду шу. Я АллахӀ, шу буьйсанна дӀа а дившина, наб я муха дуьхьа шу? Шу буьйсанна шун наб муха кхета? Я АллахӀ! Сан каш чохь дивша ца деза олу аша. Дала бу-кх хастам тхо шу каш чу дийша ца дезача. Ма атта къамел до аша каш бохуш. ВаллахӀи, валлахӀи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, атта ца дийцина шуна иза. Делан Элча и дийцучу хенахь велхаш хилла шуна. Сахьабаш белхаш хилла шуна и дийцучу хенахь. Вай ма атта дуьйцу иза. Хьо ма майра яьлла, хӀай сан йиша, и дийцучу хенахь. Аллаху акбар! Бусулба нахам белха хьуна и дагадеача. Бусулба нахам тахӀаджуд, аттахьиг дешачу хенахь шаьш цунах ларбар доьху хьуна, хьо ма чӀогӀа майра яьлла. Аллаху акбар! Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьасан ду и хьадис, дакъа Ӏеса хиллехь, стаг Ӏеса хиллехь, цуьнан са хьалаэцучу хенахь къиза эцаш ду боху са. Сан чӀагӀдала меттиг хӀара голанаш, хӀара меттигаш ю-кх. Оцу Ӏеса стаге са хьалаэцучу хенахь Ӏежа тӀе дуьйхина долуш, вон сибате долуш маликаш догӀу боху цунна тӀе. Жоьжахати чуьра цунна мерчий а дахьаш. Цунна уггар вон хеташ йолу цӀераш йохуша, цуьнан са хьалаэцаш ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа дакъа дахьош, ламе тӀе а диллина, и дакъа дахьош. Оцу дакъо бетташ болуш болу мохь и кхоьрадала и Ӏеса са. Кхоьрадала цӀогӀа детташ цо, цо бетташ болуш болу мохь, иза адам ву, адам саг воцуш, ша долу хӀуманна дӀахадаш ма ду боху. И адамашна хазанхьара, لصعق боху Делан Элчано, саллаллаху, и адамашна цара бетташ болу мохь хазахьара, валлахӀи, адам кхоьрадала цецдаьлла, адама кхетам чуьра дер ма дара боху. Цул тӀаьхьа и дакъа чудиллинчул тӀаьхьа оцу каш чу, каш, аша ма олий, тхан каш чу дивша-м ца деза. Каш ма дай, хӀинца ладогӀахь, оцу каш чу диллинчул тӀаьхьа и гергара нах, и гергара нах, церан кугий гӀов хазаш йолуш, хьо лахьди чу йиллинчул тӀаьхьа, и дӀабахача, хеладахь ахь дийцаш долу каш ду хьуна, и ахь цу чохь Ӏайха цхьа буьйса йоккхур, Ӏежа йолуш, оцу чохь шийла йолуш, Хьан коьрта кӀел биллина тӀулг болуш, цу чохь цхьа буьйса ахь яккха еза хьуна, сан йиша. Хьо ю хьуна и буьйса яккха езаш ерг. Аллаху акбар! И ду дуй ахь дийцаш долуш долу, хьуна атта хеташ долуш долу каш. СаӀд ибн МуӀаз. СаӀд ибн МуӀаз. 6 шо бен ца хилла хьуна иза ислам динехь вена. 26 шо долуш кхелхина иза. И кхелхача Делан Ӏарш йоьга ма йина. Делан Ӏарш йоьга ма йина и кхелхача, радияллаху Ӏанху ва ардах. И дӀавуллинчул тӀаьхьа иза оцу кашо тӀе а таьӀийна, Делан Элчано аьлла дешнашка ладогӀалахь, сан йиша. Валлахи, кху каш тӀе а таӀорахь цхьаъ кӀелхьарволуш хиллехь, аьлла Делан Элчано, СаӀд кӀелхьарваьлла хир ма вара. Ахье, асе хӀун дина оцу кашана кӀелхьардала? Вайша вай дегӀмаш а дуьйхкина Ӏаш ма ду. И ду дуй ахь дийцаш долуш долу каш? Каш чу хьо ма атта ма, хьо майра яьлла цу кашах. Валлахи, денна а, буьйсанна а Ӏибадат деш шайн куьйгаш синлуш, Ӏаьржалуш лаьтташ болуш болу нах белхаш хилла каш дагадеача. Хьо ма майра яьлла. Хьуна ма атта моьттина иза. Атта дац хьуна иза. Валлахи, дац-кх. Оцу каш чохь декъаза ваьлларг. Оцу каш чохь декъаза ваьлларг эхарт декъаза ваьлла ву хьуна. Оцу каш чу виллина волуш волу декъаза ваьлла стага доӀа дийр ду хьуна: «Аллахи, я Аллах, къематде тӀе ма хӀоттайталахь», – бохуш. «Я Аллах, къематде тӀе ма хӀоттайталахь», – бохуш. ДоӀа дийр ду хьуна цо. ХӀунда дийр ду хаьий хьуна? Оцу къематде тӀе а хӀоьттича шен Ӏазап такха деза. Аллаху акбар! И ду дуй ахь хьуна атта хетта долуш долу каш? Ахь муьлха Ӏамалца сатуьйсу оцу каш чу яха? «Ман раббук?» Хьан Дела мила ву аьлча, хьадисангахь хьадеана ду. Хьан хӀун жоп ду Далла? Ахь Ӏамал ца йича, хьан дог Делаца хоттаделла ца хилча, царах жоп лур ду хьайна ма моьтталахь. Хьуна моьттехь галъяьлла хьо, сан йиша. «Ман набийюк?» Хьан элча мила ву, хьан пайхамар мила ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «Ма динук?» Хьан дин хӀун ду аьлча. Дукха болуш болу нах хьадисе ма ара, узгӀарш болур бу хьуна и хьал ца олуш. Ахь аьлла деана ду-кх иза. ТӀаккха и ду дуй ахь хьуна атта хетта долуш долу каш? Ярам кхана ду, тахана ду. «Куллу ман Ӏалайха фан, ва ябкъа важхӀу раббика зул жалали вал икрам», ма боху АллахӀ Дала. Дуьненан мел долуш долу хӀума дӀадер ма ду. АллахӀ цхьаъ бен висур ма вац. «ГӀарратхӀумул хьаятуд дунья», дуьнено оьхийна уьш. Дуьненан хьокъехь АллахӀо цуьнан мах ца бина, оцу чирка тӀаме а ца диллина хӀара дуьне. «ЛахӀвун ва лаӀиб», аьлла цо. Моьттарш, хан яйарш, ловзарш ма ду хӀара дуьне, аьлла цо. Моьттарш. ТӀаккха оцу моьттарш, ловзарш оьхийна-кх и нах. АллахӀан дош харц хила долуш ма дац, йиш йолуш ма дац иза. АллахӀан дош харц хила йиш йолуш ма дац, хӀай сан йиша. И харц ду моьттарш декъаза ма бевлла. «Я лайтани кунту тураба», ца боху? Керста стага эр ма ду. Латта хила дӀавала валара со, окху къематаш дийна АллахӀо хьалахӀотто, меттахӀотточуьйла а, хӀунда аьлча бакъдойла гина цунна и АллахӀа Къуръан чу баьхнарг. Цара эр ду-кх: «Я АллахӀ, юхадоьрзадехьа тхо дуьненан тӀе. Ӏамал яйтахьа тхоьга цхьа Ӏамал». «Ла юраддун», уьш юхаберзор ма бац. Уьш юхаберзор ма бац. ХӀара ду-кх хӀара дуьне. Тахана-м вай лелор ду окху телефонаш, цхьаъ лелор ду вай. Тахана-м вай дегӀмаш паргӀат ма ду. Вай чохь ду дикерг ю дӀаяа, дӀамала, машена ю дӀахахка. Амма, валлахӀи, оцу хӀумано вай кӀелхьардохур дац. Оцу хӀумано вай кӀелхьардохур дац. Тахана вайна цхьа а беш ницкъ бац, вай дегӀана хилуш цхьа а хала вай яц. Цундела паргӀатдевлла, хуур дара вай мацделлахьара, Дела дагавогӀур вара вайна. Вай мацделла дац. Мацделлахьара, Дела дагавогӀур вара вайна. Ун кхетта тахана вай цамгаш менги чохь Ӏолуш хилла, Дела дагавогӀур вара. Тахана вайн лайкаш йиллалаш вай сурташка. МашаАллахӀ, табаракаллахӀ, олу хьавогӀу Ӏарбо ву цу кӀел, узбек ву, таджик ву, гуьрже ву, ма хаза ю хьо. Иза вай шайтӀано Ӏоьхийна, иза хаза ма хетий вайна. Цаьрца комментареш еш, царна дог дуй, сердечок, сердцеш дехкаш Ӏаш ду. Вайна хаза хетий. ШайтӀан болх бу и, вайна аьлча цу зударшна хаза хета иза. Цу зударшна хаза хета иза. Ӏоьха ма баьллай уьш. Цунах жоп дала ца деза моьтту царна. Дала ма боху ши малайкна тӀе хӀоттий, шина белшна. Дика хӀума ма ду иза цхьа. Стаге цхьа дегӀан лаам цхьа. Цунна иза гӀор ялар, масала, иза нахана юкъара вовзар, адамашна дезаш хӀума ма ду иза. خلق الإنسان ضعيفا. Стаг гӀийла ма ву кхоьллина. وخلق الإنسان عجولا. Стаг сиха волуш ву. ГӀийла ма ву адам стаг. Цунна дезаш хӀума ду и власть. Йоьду цунна. Нахана хьашта гӀор валар доьду цунна. АллахӀ лардойла вай цу хӀуманах, я АллахӀ. Ма боьха хӀума ду-кх иза, ма дохка даьлла хӀума ду-кх, ма дохкалур долуш хӀума ду иза. Ахь Инстаграм чохь дӀакхийсаш долуш долу хьан дегӀ дацара? Цуьнан ши капек мах ма бац. НаьнашӀа дуур долуш ма ду иза. КӀайн нани дуй доккхий. Цара дуур долуш ма ду иза. Цхьана 10 шарахь, 15 шарахь лелор ю Ӏа и Инстаграмаш, Фейсбукаш. Цара цул тӀаьхьа хьанна эшор ю хьо? Оцу АллахӀора цхьа волуш волу бусулба стаг, и къинош дукха совдовла цунна, оцу къинош тӀера яла а ца луш, стагга а, зударшка а АллахӀо каш чу ма вахийта иза. ТӀаккха Делан Элчано боху-кх, стагга лай хьалагӀоттор ма ву ша вехина волу хӀуманна тӀехь. Къинош тӀехь вехинехь, зинаш деш, зинаш долу хьоланга хьалагӀоттор ма ву къематде. Молуш къаракъ молуш и велахь, къаракъ долу хӀуманна тӀехь хьалагӀоттор ма ву. Ахь ойла йиний, охьа а хиъна, хӀей, сайша. Со хьанна эшург ю 10 шо дӀадаьлча? Хьол хаза берш хьабогӀур ма бу, кегий ма бу хьалакхуьуш. Хьо хьанна эшург ю? Хьан мышление современный ю? Хьуна моьтту, вай европейцех тардаьлча, гӀазкхех тардаьлча, вайх нах хир ду. Вай животныш хир ю хьуна. Вайн дезарг хӀун хир ду хаьий хьуна? Вайн дегӀан там баре, яар, ахча даккхар. Всё! Дуьненан кхин хӀума вайн дезар валлахӀи ма дац. Иза декъаза ваьлла стаге некъ бу хьуна. Декъаза ваьлла стаге некъ. Ахча ма даккха ца боху вай. Болх тека ма де ца боху вай. Делахь хьайн сий духкуш, Далла хьарам дина хӀуманца хӀунда доккху хьайн ахча? ХӀун пайда бу хьуна цунах? Ахча тахана ду, кхана дац, амма сий иза лаьттара долуш ду. Хьо велча а, хьо елча а. ЛадугӀу, сайша, оцу АллахӀора. Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а иман диллина, кхочуш иман диллина хир ма вац. Шайн син дезаш долу дика шайн бусулба вешина дезаш шу деца. АллахӀора сайн дезаш долу дика хьуна деза а дезаш, хьуна дика хир дацара аьлла дийцаш ма до аса хӀара. Хьегаш долу къа иштта кху чохь болуш болуш. ТӀаккха ла хӀунда ца догӀу ахь? ХӀун дийр дара те оцу хьан дагад тхо кхача, хьо кхетий? Хьо дагад, хьан дагад муха кхочур дара, хӀун эр дара? ВорхӀ стигалахь лакхера охьадоссийна АллахӀ аяташ хьан дагад дазалуш ца хилча, мила хо шен хьокъехь аьлла АллахӀ Дала: «لو أنزلنا القرآن», боху цо. ХӀара Къуръан оха лаьмнаш тӀехь доьсинехь, и лаьмнаш лотталур ма дацара, херцар ма дара иш, боху-кх. Лаьмнаш херцаш хилча, хьан дагад и аяташ доьшуш, хьан дага сом ца даларх цецваьлла-кх со. Хьан дог сом ца даларх. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду-кх иза. يهدي الله من يشاء. АллахӀ ву-кх шена лууш верг нийсуш верг. Ма цецваьлла, хӀун ди, муха кхочур дара тхо хьан дагад? Я АллахӀ. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх иза. АллахӀ къинхетам бойла-кх. Вай чу кхийсаш болуш, вай йижарий бу шуна, вайх цара хӀуъа боьха язъелча, вай хӀуъа цара аьлча а, вай йижарий бу шуна, уьш вежарий. Аш оскорблять ма бийлаш. Царах вон дерг ма алаш, царца нийса пхьар мотт ма бийцалаш. Вай сий ду шуна. Аш вай сий ду шуна. Аш тахана мел вон белахь, кхана нийса бала тарло шуна иш. ВаллахӀи, дохко бовлу тар. АллахӀа дохко бохийла уьш. АллахӀа нийса бойла уьш. Цундела вон дерг хӀума алаш. Уьш дохко бевлча Дала Элчано, Ибн Дауд хьадийцина хьадис ду кхара. Церан сакхташ гучу дага ма дайталаш цара, царна лелийна церан сакхташ дага ма дайталаш, дуккхий къиной хар къа ду шуна уьш. Я церан сакхташ гучудаха ма долалелаш. Уьш нийслур бу шуна, вай сатуьйсу шуна, вай царна доӀанаш дийр ду шуна. ДоӀанаш де царна, чохь 1600 стаг ву-кх, царна доӀанаш де, уьш нийсбалар дезаш, вай йижарий бу шуна уьш. Уьш дӀатаса мегар бац шуна. ВаллахӀи, бац. Галбевлла нийслур бу. АллахӀ реза хуьлда шуна ладогӀарна. АллахӀ нийса бойла уьш, АллахӀ къинхетам бойла царах. АллахӀ гечдойла церан къиношна. Иштта АллахӀа нийса бойла вай, АллахӀа вай къиношна гечдойла, вежарий. Вай балхана АллахӀа кайоккхийла вай. ХӀинца хаттарш далахь, жоп далийтур ду вай, тӀаккха дӀадерзор ду вай, жимма са а дош. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ реза массарна хуьлда. Оха сан телефон хӀара. ХӀара сан телефон йогахьара бохуш, ма чӀогӀа догӀу нахана лууш хир ду. Чохь къаьхьа ду-кх просто дуй. Вай юхадер дац, иншааллахӀ. Ва салам. Казбек, марша вогӀийла. Эфир сохранить йийр ю-кх, иншааллахӀ. Дела реза хуьлда, вежарий, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлийла. Сан санна телефон хӀара-м яц, А9 ю-кх, единственное, иза йиъ камера ю-кх хӀунда тӀе йолуш. Нийсо. Цхьа 6000. Йоккха цу тӀехь хьаяьана, хӀун ю иза, СМС. Амин. Суна луьйла ца хаьа и хӀуманаш, хӀинца-хӀинца Ӏемаш ду суна дуй. Цхьацца хӀуманаш дуй, оцу телеграмс чуьра. Цхьа шаг юха йоккхур яц, Дала мукъ лахь. Канаде ши йовсар. ВаллахӀи, биллахӀи, и шиъ дац цхьа. Иблис санна дӀачӀагӀдала, и шиъ цу шинна чӀогӀа чӀагӀбелла иш. Дина де, алхьамдулиллахӀ. Вежарий, соьга Инстаграм тӀехь эзаршкахь ю язйина директ чу, со кхиъуш вац шуна, шайна жоп ца деллачунна бехк ма биллаш, оцу Телеграм тӀехь къаьхьа де ду. Шайна жоп ца даьлча, суна бехк ма биллаш дуй. ВаллахӀи, со лархӀош вац шуна дуй. Цаьршинна тӀехь Дала мукъ лахь хӀитта. Вай хӀинца керла видео чу кхуссур ю шуна, кхин схема дагеана вайна. Муха хӀун дан деза, иншааллахӀ. Срочно. Вай, хӀара телефонаш ма етташ, шайн АллахӀ дуьхьа. Важа телефонаш ма етта, ас сайн ца оьшучун жоп ца ло шуна дуй. Иштта ма цац программисташ бу шуна зӀе бу, цхьа Делан къинхетам. Вежарий, иза ши-кхо ди деза иштта заблокировать. Сразу ца йо цара, цхьаерш йина сразу заблокировать. Но цхьа йоккхий аккаунташ яц, иштта мелла а чӀогӀа тасабелла бу уьш. Йийр ю шуна, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлийла, вежарий. Ӏали сан воша вац. Вежарий, цхьа хӀума дара аса, цхьа оцу наха бац, цхьа кхин бос берш. Оцу царна тӀера отписаться детах дуй, уьш Ӏадбитта дуй, со ма валур вацара, бош стаг, царна тӀе подписаться а дина. Цхьа неприемлемо хӀума ца хета шуна шайна? АллахӀ реза хила шуна. Франция, салам маршалла ду. Алкатаями. Во, хьабаьхкина, тӀемалой хьабаьхкина, Дала хьан нийса барш. Дала дика ду шуна. Давай, шен хӀун долу хьовса? Со Мединате деша, вежарий. Мегар ду, зудабераш икхос жала. لا تظهر تدعو القلق لهؤلاء. والله لا أظهر. لا أظهر يا أخي، حياك الله، لا أظهر شيء. بل نحن شديدين، أشداء عليهم. Да, суна эццахь хӀун динарш дийцаш борш. Радикализме хӀуманаш. Больше вас хӀуманаш мухӀим. АллахӀ реза хила, Адам МГВ1. ИншааллахӀ, сехьарахь вай цхьа а шек дӀадац, Дала мукъалахь, АллахӀа. тасалуш ду-кх вай цуьнца, зар ло-кх вай. Делера салам-маршалла хуьлийла, сан ваша, реза вацара. Амин, я АллахӀ. Когда им говорят: «Не распространяйте нечестие на земле», они отвечают: «Только мы и устанавливаем порядок». Воистину, именно они распространяют нечестие, но они не осознают это. Валлахи, это правда. ЧӀогӀа цӀанделла, Инстаграм лента чӀогӀа цӀанделла, дӀакъевлуш сурташ дӀадохуш цара, дац. Бийр бу вай, иншаллахӀ. АллахӀ реза хир Австрия вежарий, Австрия вежарий, Дала сий дойла шу. Ахьяд Абдурахманов, яр минут я. Тайпана дешно вежарий. Нийса боху. Алиев. Мегар ду, WhatsApp чу дер ду вай. Вежарий, доӀанаш дайша вайна. Иза ду шуна коьртаниг, дац. АллахӀ реза хила, Малгобекера вежарий, Дала сий дойла. Их сердца поражены недугом, да усилит Аллах их недуг. Им уготованы мучительные страдания за то, что они лгали. Валлахи, нийса ма ду иза. И дӀакхачийта лаар вайна. Делера салам-маршалла хуьлийла Гуьмсера вежаршна. Можно знакомым христианам выражать соболезнования, когда умирает кто из них? У моего знакомого, с которым я работаю, веду бизнес, умер. Цунна царна Дела гечдойла, къинхетам бойла ала мегаш дац, но церан маттахь соболезнование олий цхьа иштта цу агӀор хӀума аларх галдаьлла хӀума дац. ЙоӀарий бехк бац, шу бехк. Хьамрат ву-кх. Салам алейкум, будет ли борьба? Будет, иншаллах. Продолжим. Делера салам-маршалла хуьлийла Бельгера вежарий, дика бевзаш вежарий бу суна цигахь, Дала сий дойла шун дишно. Шеко яц, дика цӀена оьзда зударий бу. Я с вами. Гой шуна. Цхьаъ уже вай йиш кхочу яц иштта назе. Дала мукъалахь, Мовса реза вац оха балхана. Своеобразный жихӀад, Дела реза хуьлийла. Дела реза хуьлийла, сан ваша. Ду. Валлахь, лоьху. Сих бахьа нийса. У меня шариатский факультет, четвёртый курс заканчиваем, иншаллах. Закончили, можно сказать. Далера салам-маршалла хуьлийла. Шермой на связи. Ламаз тӀехь вай нохчий чу. Амин. Аллахумма амин. Реклама йийр яц, рекламаш ца йо вай. Кашкалди, Гудермескран. Алла реза хила, Алла сий дойла важий. Инстаграм чӀогӀа цецъяьлла боху дийцича. Зудбершиш кӀентий аккаунт шена чӀогӀа шаьдаш. Дела сий дойла, вежарий, Самашкера вежарий. Аллахо чу ма нахлар вайна. Дела реза хила. Азамат, Дела реза хила, Дала сий дойла. Со тӀаьхьа ца кхиу комменташка, вежарий. Вежарий, Какаями бохуш, вай воша Турпал олу цунах, Мухьаммад олу цо. Иштта цхьа дас, шен дас жима Ӏад Ӏийр вацара хьо аьлла, шен бохург дина дуй, шега аьлларг дина, жима Ӏад Ӏийна ву иза. Вуьшта, иншаллахӀ, иза хьакхетар ву вайх. Зло появляется на суше и на море по причине того, что совершают людские руки, чтобы они вкусили часть того, что они натворили, чтобы они вернулись. Урус-Мартан, понял. Урус-Мартанера вежарий, Алла реза хила, цига дика вежарий бу суна бевзаш. Шек ма ва, иштта хила. Тверера Алла реза хуьлийла, вежарий. Делера салам-маршалла хуьлийла, вежарий. Маршалла, тахана сан доӀа хьайна цӀа ваха. Валах тӀера. Алла, Делера салам-маршалла хуьлийла, вежарий. Ас-Султану Дайяллах. Валлахь, со тӀаьхьа кхуьуш ма вац. Оха комментареш ма вац. Я Аллах, Дела, кху чу долуш дерг. ХӀара хӀун ду? Ишхой-Юрт, Делера салам-маршалла хуьлийла. Оха чохь къаьхьа де ду просто. Ас охьалиста шуна комментареш. Шуьйта юнхо ваша Дела. Делера салам-маршалла хуьлийла, вежарий. Делера салам-маршалла. БугӀан-Юрт. Сан эфир йолуш ю, хӀинца сохранить йина ю, хьал настоящий. Хьай кӀант 002. Сохранить йина ю, хьаллоцу шуна вай хӀара эфир.